Hello, hello. Zingkal pha, sun pha, nitak pha, zan pha, ci ni maw. Ina tuni na tukal sung, tuni ciang tonpi, Topa tungah lungdam ko masa hang ei maw. Ke, tuni bang ci, ka mai khawng a tanakha khawng kong nuh kei ve, kilamdang na sau hia leh. Ina, ka mai a pen tangsiat dong om e maw. Kei nidang a tangsiat deih lua e. Tangsiat deih lua ina, ka deih lai a om lo, ka deih lai ngah lo ina, ka deih nolh lo ciang ngah e. Tulaitak bang deih lo semsem, bang ci leh tu kha pen pawi om e maw, tu kha pen hia, Bowling Green a zong Kaptel khua pawi om, 31 ni ciang zong, Sia Man Niangte tapa mawte, Mungpu mo pawi om lai. Tak hi ciang mai kha ciang, Portland zin ding hi lai, pate ni cih dan hi lai. Ka kihoih sang nop tata ciang hia, tangsiat ong om e maw, en vo hia. Na peuhmah ei, lawmte dan leh ka man khawng a namnam om maw le, cih nop huai phial a hiang ei man khawng bel a namnam om ken cin tua bel ciam nuihna ci ni. Man kinapsak hang a tangsiat om ding ci zong um khol khang maw. Tua dan a, tangsiat om ding le bel i mai kha tangsiat dim lo dia cin. Ciam nuihna hi ei. Ina. Tuni hia a thulu mate kong at pen bang hiam cih leh nupite ihmut cim ngei lo cih tawh kisai gen nuam ing. Nupite ihmut cim loh manin a hi tangsiat ong om maw cih tua a gen nuam hi masa keng ei maw. Hi masa keng ina, ke tulaitak thuthang bang om a le na thei uh. Ong gen di ve vua leh. Thuthak bang teng om a le. ဘာသတင်းထူးရှိပါသလဲရှင်၊ ပြောကြပါဦးရှင့်။ Ke. Thuthak mate. Thuthak pen a tuamtuam om ding mate, gamvai om ding. A tak hi ciang ina, hi, a tuamtuam om ding. Zingkal pha siama ci KL Suan, zingkal pha Khawmvung, hai dam maw ci dam i ngei Pasian thupha tawh. Thuthak pen a tuamtuam, a tuamtuam om ding mate, mopawi cih khawng zong om ding, sihna cih zong khawng, sihna cih zong om mate. Leitung ahih manin ah, ei i pawi bawl, i nuam mahmah laitak a pen min khawng zong na kap ziahziah thei. Ei kap ziahziah laitak a min pawi na bawl, lungdam na ko ziahziah, na lam ziahziah thei mate. Ina kihazat zong kihazat thei hi lo, tak hi ciang heh nading a zong tuat ding hi lo mate. Ei kapkap ina bang a le birthday khawng a bawlbawl uh cia zong heh theih ding hi lo. Ahi hang ina mihing i hih tak ciang a mate, khat le khat kitheisiam ding e mate. I inn veng a mi a kap khawng om kei a le bel ei bel, i nuam hang nuam dan zong i siam pian hong kul e maw ai na. Cih dan ina khat le khat tak hi ciang ina ei kia bek i a dah dan a om a mate, kidahsak lo kei cih dan a zong om dih tuan lo, na khat peuhpeuh pen a mun tawh a hun tawh kizui a mate, nop dan dah dan bel i siam ding bel kisam veve sa ing maw. Ina ahi zong ina mate, ei pawi bawl ni mite a kap ni zong hi thei a, ei kah ni mi pawi bawl ni zong hi thei, tua pen leitung ngeina i ciang i sansiam ding cih gen masa hang maw. Ina tun bang hi le, tua i zak ding ai ve mate, meileng in gawi ina mi thum bang si cih khawng ai, kipan mate, nunga i pu Biden bang hi le zong tuna, si ceih cancer nei cih dan khawng e maw. A tuamtuam, tu nong tung ding a zong mi mopawi bawl ding khawng om ai na. Inn lungdam pawi bawl ding khawng om cih dan en leitung hi, leitung ai ca tua pen ahi ding mah hi ci. Tua pen khuahun zui a mate i nuntak theih ding kisam mahmah maw. Khuahun zui mah ina nikten puansilh zong i silh theih kul. I omna mun le mual zui ina nek le dawn zong i nek theih kul mate. Tua dan ina i omna khuahun zui ina i gamtat theih kei a le pen bel ei pen a kinauh ciahciah zong hi. Ahi hang ina i omna dan zui a mate hi a khengval ei i ngeina ahi lote bel zat loh ding, nek loh ding, dawn loh ding cih khat zong tuni ina kigen nuam hang. Ina, tuni pen, May kha limlim pen, banga numei thu, ai kei le nute thupina, ai kei le nute tavuan, ai kei le numeite thu gen ding ka ci ina. Hun pen e, kibuai, kibuai, kibuai mang e maw. Tun, kei bang zong tuni bang live a khah man lo dektak e. Bang hang ci le, ka tapa i Samuel pen tuni pen a sang a award kipia i ciang a kei ka pai kul. Ina tuni bang e, a pai lo naupangte thum om e, a nute thum om ina. Kap kei uh e maw. Aw, tua ciang a ka pai nu aw, lungdam mah sing Topa ci e maw ina. Tua hi kei le i tate pen a na kap liang kei zong a pen, a na banga, kha bang kici a le, kha gau vei la hi lo a banga le. Thei kha ngei. Mate, a lungsim uh a na hi hianghiang ding hi mawk e maw. In tua hi cianga i tate sanga mate ong kisama i pai theih a le bel i pai ding bel a hoih penpen hi cih khat tua gen nuam ing. Ina, i thulu a tawm khat pai ni maw. I thulu a pen nute pen ihmut cim ngei lo, ai kei le na i nu a ihmut a cim ngei hiam? Ai na, ai kei le nupite ihmut cim ngei lo cih tawh gen nuam ing. A ihmut cim pen nute 10 lakah khat le nih bel om mah inteh. Tuate pen a kuate hiam cih le, a nu a pa tawh a omte hi ding. Ahi kei a le, teek hoih mate, teek hoih nu hoih mate. Ka phone khat hong pai pakai tak cianga tua hang hi a lai awk e maw. Ina, gen kik ni maw. Ina, nupite pen ihmut cim ngei lo hi. Ahi zong ina, a ihmut a cim nupi nu pen 10 ah khat le nih bel om thei maw. Tua ihmut cimte pen teek hoih, ni hoih, pasal hoih a neite bel ihmut cim phiuphiau thei maw. Tua kei a le a nu a sanggamte tawh a omte maw. Tua lo a mate, a pasal kia tawh innsuang maw, tua dante pen ahih le a tamzaw ihmut cim lo maw. Tua hi na, nupite pen nau i pai tak cianga pen mate, i khat le khat kibang lo e, kibang tanga ka neih hanga pen khat le khat ka haih dan kibang lo. Sasan lai bang hi le bel tawm haih pian. Ahi hanga pen kan kam dim cih taka lime tat cil hi na. Banga le i ca koi bang tawn thum gai ngei sasan lai maw. In tua kizang sasan bai le ka gil pen banga gol cih taka gol e mi na. Kal nih yet lun e. Kal nih yet lun in na thei vet lo tua i ca kei ki a ci ni. Ina, a lum ding hi leng pen nupite pen lum ding hi leng pen i gil in ong jong canga. Tua dan a om ci ni. Ina sianhuai lai tua dan ci ni, i luncing lai haih penpen e, US a ka neih luncing pen haih penpen ina. Kha guk dong an cih khong kivalh thei lo. Tui khong valh leng zong pen lokhe pahpah e, lokhe pahpah maw tua i cianga. Piang vet lo. Piang vet lo ina. A kha sagih kha giat khong phak cianga pen an ne thei ta e maw, an kam ong lim ta ina. Tua khit tak cianga an kam lim ta e ci ina an ne leng la banga gil dim cih taka dim. Hi ci lup leng la lem lo, hi ci lup leng la lem vet lo ca tutna hua dan khong lei ina hi dan khong a kilum kei e. Tua cianga bang kingaihsun hiam ci le, aw, nau suak khit leng ka ihmut cim in ci e ci ina tua tawh kiheh nem ina tua dan ina i banga kha khat khit kha khat ong bei ina nau kisuak ci ni. Oi khe nau suak khit ciang ihmut cim ding i cih le bang ong ci. I nau pen a diaper khong laih kul ahi na. Tua i kia le la ong kap tak cianga i tai cianga midangte i beng ap pen i zak loh hanga pen i tai ina ngek a cih pen kiza mawk hi nuten maw, a lamdandan i ta kah aw pen kiza mawk e. Kiza i cianga kihbu thei nawn lo. Tua khit tak cianga naupangte pen kum 3 a phak masang sia pen ci na zel, ci sa zel, sung pai zel, themkhat kikhel ding, hapo ding, ba nia le kik tua dan om e. A tomin ong gen zepzep ning e. Ina, nau suak khin leng pen nuam taka ihmu thei ning ei kici. A hiang nau i suak khit ciang bang ci i ta pen tena dana ong hi zialzial ei cianga ihmut ci om thei nawn lo. Tua ciangin aw, sang ong kah thei leh tawm khat ong gol leh maw, kihmu thei in ci ei cina. Tua na kum 4 kum 5 ong phaina sang ong kah ding tak cianga zong bang ci sang kah ong kul ta maw kai cianga bang. I thawh baih kul, sang pai ma i sil kul, a puante i sil kul, backpack te hih kul, i khak kul tai cia ihmut cim ci om nawn lo. Tua khit tak cia aw, tawm khat a kum 10, 11, 12 ong hi leh ihmut cim ni ngei kici leuleu. Tua khit cia pawlkhatte bang hi leh tua ma a ta a kizingte bang hi leh kum 4 kum 5 a dang khong na nei thuahthuah lai ci ni. Tua pen a nei thuah nawn lote a dinmun panin gen pak leng. A ta pen kum 14, 15 ong hi cianga ong tuam lup ta, ong tuam lup tak cianga zong tai tak cia bang ci. Puanza khong a silh tam maw ci zana va tho ina va en zel. Tua cia puanza khoi silh a tuan khe tam, a khua a ul tam ci zel, va en zel ina zan khata pen nih vei thum vei pen kitho bai ve, tate i theih loh kala nute pen a kitho lua e maw. Ina, tua dan tawh ihmut cim lua ci om nawn lo. Aw, ong nungak ong tangval le bel nuam tak kihmu in ci ei kici leuleu ina. Tua dan cianga pen amau le mau mawtaw ong hawl thei, ai kei le mau le mau mun danga sang kah thei ta, ai kei le mau le mau vak thei ta. Tua dan cianga zong pen i tate i ong tun pen i zak ma dong nute kihmu tuan lo hi ei. Tua hi na, tua khit tak cianga nute pawl tua pen kei i feeling ciang ci ni, nu pawlkhat ten pen aw ka ta pen zi ong nei leh pasal ong nei leh ka lungnop in ci ei ci ding. Ai hang i nute ngaihsun leng a lung a nop tuan na, a nop tuan hia, ihmut a cim tuan diam. Zan khang lo bek le zong ei a ding bek patau nawn lo e. Tua pen i nute dinmun pan a feel sak leuleu le. Aw, ka tanu kei bang le ka tanu man thuah a tate a ta nga teng tawh a buai lo tam. Mate, a pasal tawh a sen pipi mah hiam, a nasep uh a sen pipi mah hiam. A tate a dam mah diam, ka tute a dam diam? I nute pen mate, zan nangawn ihmut nuam taka ihmut ci a om nawn lo hi mai ei. Ta khat i neih khit nak le tua dan a kikhansa ta hi ve. Tua ciang nu cih pen mal nih, laimal letter nih, NU ahi zenzen a i tavuan a tam dan. Nu cih pen kingah ziau thei mah e, pasal i neih ni ahih kei leh ta i suah ni nu kingah thei mah e. Ahi zongin ah nu i cih tavuan nak tam hi ven guai. Maw? Nak tam. Ina, i tate ina pen, ei pen, mate, nungin ka gen dan mah, a neu kum 3 panin ah kum 5, kum 6 ciang pen, ei pen a pil pen, a siam pen mah ang mu. A kum ung kilaih leu, ka nun bangmah thei khol kei eng ci. Tua khit tak ciang mi lak nangawn ang zumpih ngam nawn lo ding. Aina, ka nu kimanna bangmah nei kei e, cih dan ah, ong mu toto, ong mu toto ding uh hi lai i taten, a kum tawh kizui a. I gen nopna tua i ciang nu cih limlim pen a baih lo hi ei guai. Ken zong baih sa ngiat lo. Maw, baih sa ngiat lo. Tua i cianga numei hoih, nu hoih ding pen Lai Siangtho ah zong haksa mahmah maw. Tua i cianga suang manpha tawh na kiteh e. Tua i ciangin ah i pianna i nute a dang khempeuh gen nai kei ni. Ei hangin a nuamtakin a sung uah i om a kipan nangawn a nuamtaka a ihmu thei lo. A duh bang nangawn uh nuamtaka a ne thei lo te hi ve. Maw? Cih dan. Hi na. Tua hi manin ah numeite limlim pen mate. Zahtak huai hi ei maw, zahtak huai. Ina, nungin ah papi khat in bang ci a le, a thugen a. Ka zi in pen nasep nei kei ci. Tua le khat in nung, tua le na zi in nasep nei lo ahih leh, ina na nu kuan huan hiam, a ci ciang. Aman a huan kei ding maw, aman nasep nei lo hi ven ci. Aina, tua le nang ta bangzah nei, ta nga nei. Tua le tua na ta nga teng pen kua ina, mate puan khawng sawpsak a kua ina sang kha hiam ci. Aman hi lo dia, ka zi in hi lo dia, aman nasep a neih lohpi ci. A tomin gen ni ci leng. Nasep nei lo nu in nasep bekbek ai dia a gengen. Tua le na nasep ciang na sun ante kua ina guang, kua ina kuan sawp ci. Ka zi hi lo dia, aman nasep nei lo hi ven. Hi den kei e maw. Tua cianga, papite aw, company sem lo khempeuh nasem lo hi lo hi. Company semte pen e, kuan ina ong tung ina, ha, tua kei bel tun ka off day hi ta ai, om phiuphiau. Inn nupite pen off day a nei lo, 24 hours nasemte hi zen ahi ve. A kisap le inn nasem piang, a kisap le siavuan piang. Bang cia sia, tate zatui khawng pia na khempeuh bawlsak. Aina. Cih dan hi na, nupi pen baih lo. Tua ciang nungakte tuni ong gen nuam i ngei maw, nu cih khawng maw, baih het lo hi ei maw. Ina, dena i gen dan mah hi zong ina, mate. Amah a telsiam mahmah pasal a nei numeite pen leitung a hampha mahmah. Maw, amah a telsiam a it mahmah teeknu teekpa a nei. Amah a telsiam mahmah nu ni sanggam a neite pen a hampha mahmah hi cih tua tuni na a gen nuam hang. Tua i tak ciang ina tuni na na zi pen a hampha mahmah nu ahi kha diam? Na nu pen a hampha mahmah nu ahi kha diam? Maw, tua manin tua a hampha mahmah ahih theihna dingin ah tuni in ah eiten huh thei lai e. Ta i hih a le zong i tate in ah i nu pen tua dan a mate, i neu lai in ah haksatna a thuak hangin zong tun a thuak loh nading ah en huh thei. Papiten zong huh thei. Teekten zong huh thei. Moten zong kihuh kik thei veve maw. Cih khat tua, tuni in ah tua tawmvei gen nuam i ngei maw in, tua tawh kisai gen ni ci leng tampi tak om. Tua hi tak ciangin nupite cih limlim pen man hun a kinei lo ahi ve. Khatvei ka neu lai a ka nu in ah, ka lai kibuai lua kisa i zun suak nangawn kithaman kei ci. Kei tua lai thei se lo, bang zun suak thaman lo cih khong suak lo hi lo dia ken ci. Tun en a kisin e. Maw a kisin lua. Kei bang hi leh Sasan le Sianhuai a neu lai pen, Sianhuai ka nung a pua, Sasan ka khut a len a sang a pai kai ve. Zingsang khua a vak nai 4 ci a kipan ka thawh pen nai 10 dong. Hi dan a lup didiat cih khong om ngei lo. In ah sang khak in ah kawl a ka ciah tak ciang a ka ute, ka u niangte, kei le a nipiten, Sasan Sianhuai khat tek lup piu na. Tua dan ciang a kei pen maw hi dan a nuam tak a ka lup a ka hi cit ko le ka vei lam a kihei ko le ka tak lam a kihei na. Ka lup maw a nop dan. Zezen, kei tua khong a sin ngei e. Tua hi kei le pen, inn a pen, bang a sang a ka om, ni tuikhal ka om ciang a pen, khat ka vei lam a lum, khat ka tak lam a lum, ka ban kham hi maw, kai ciang kihi ci ihmut e. Inn a zan ciang ihmu e, ci ciang damdam a la khe khiang khiang, tua dan hi leng, hi leng bang, Sianhuai bang ngek la ciang, ngek ci hong kap lian mawk, ci dan khong e, tua hi ciang a. Ina, tua ong gol uh tak ciang leuleu a hih US a pen bang i tate, aina, amau kia kha na lum, nuai phone khawng ana en en sim tam, ai kei le kua khawng ta na kiho tam, game khawng ana kimawlmawl tam, i lunghimawh toto hi long, i lunghimawh toto ve. Maw, tua i cianga nute pen zan nangawn hoih tak a kimu thei, i sih dong tua dan ding hi mai ta ve aw mate. Na ci uh na. Ko lamate a ding zanpha ang ci sam ve siama ci TS Thang Zomi hi ei. Au zanpha zong ka ci si a. Ina tua a thu, tua pen, tua hi na. Numeite i nopsak hun pen bang hiam ci maw, numeite i hamphat mahmah hun pen a mopawi ni ci. A mopawi ni bel na sem kha sam lo dan ei ve. Pawlkhat zong a sem kha, kha thi ei hang lai a ki-at. Tua khitak ciangin a mopawi ni maw, tua ciang a nau suah laitak, a nau suah sungteng. He. Tua sungteng ci zen ei. Maw, tua sungteng cin ahi zongin a tu, tua hi manin a nupite in pilvang ding e. Pilvang ding, tun ei le ei zong hun kipia lel ding. I duh mahmah om a le lei giap lel ding, ne ding. I deih mahmah om a le i banga lei ding na silh ding, teng ding hi ciau. I kum tawh kituak a i deih om e. Maw, ina ciang i kilawmpih hun ding zong om e maw. Ina, tua i tak cianga nute in a lei ngam kei a le zong tate, pasalte ina thei ding. Theisiam mahmah ding. Maw, theisiam mahmah kul. Tua dan hi ei. Maw, ina, tun bang hi le, pawlkhatte bang hi le, a tate a dinga tua dan a lunggim khit tak cianga a tate na zi cih dan nei, pasal nei na, a tute a dinga, a tute kem kha leuleu ve, tate ni danga, tua a ta na, nunu a ci pen tun a kep pen bang ci, pi, pi, hi mai ai ve, nau kem kem, nau kem kem a hun bei ding, hi maw. Tua hi manin a nupite tuni-in a, nau kem in a i hun beisak lo ding. Ai na, nau i kep kawm mai in a, i buaipipi in a, tuni-in nang bang uk, bang duh, bang deih, nang bang sem nuam, na ngimna tangtungsak ding maw. Pasal i neih pen e, tuni bel khauh taka gen nuam ing ei. Pawlkhat ten pasal a neih ciang, ai kei le zi a neih tak ciang pen, amah a kem ding, a vak ding khawng, a deih man beka a nei zong tampi tak om e maw, a hang tuamtuam tawh neih kul, ai ciang a nei zong om. Ina, a hang tuam, gentehna na pasal, ai kei le na zi pen mate, na aku nopna tawh na neih ahi a le pen mate, nang i aku theihzah dinmunin ong om kei le na ki-itna uh pen ong tawm tektek ding ai ve. Maw, ong tawm tektek ding. Tua hi ciangin a tulai khangnote na, zi pasal na zon ciang, na aku nop man hi kei ta hen. Maw, na aku nop man hi lo ding ina, na ngaih man, na it man a, na kiteng ahi ding thupi sa ing. Tua kiciang a chet khat leuleu ah bang hiam cih leh, zi pasal i neih khit tak ciang i lametnate, ai kei le i sep nopte, i zon nopte pen kipeihpin kitasi nading hi lo hi. Gentehna in ah kei ka nungak lai in ah bang a thu in ah kei sang a kahkah nuam nupi khat ka hia le pen, numei khat ka hia le pen, ka nupi cianga pen tua ka sang pen zom nawn lo ding cih kikhaktan nadinga pasal neihna hi lo ding e. Tua i sang kah pen banga ong zoppih ding mate, ei i ut i parami ong phih ding, aina ong support ding, ong tang, a kitangtunpih tuak ding thupi e. Pawlkhat tena, ama a bekbek lama kipaipihsak e. Aina a zi lam, ai kei le a pasal lama ki-etpihsak lo na, ama ngimna bekbek a kitawnsak e. Maw, a tangtung nading beka zi khawng pasal khawng nei thei e. Maw, tua dan hi lo, amah pen a nungak lai, a tangval lai a, amah kia tangtun zawh lohte pen ei tawh i kiten ciang sem khawm ding. Tua dan pen numei in zong, pasal in zong neih ding e. Ciang i kiten khit ciang nga zi nei khin hi ta, ciang i khawl le lo, pasal nei khin hi ta, ciang i khawl le lo cih ding pen a ngeina hi lo hi. Tua dan i kici a le pen maw, ki-itnate pen bel 20% pen a bei hi khin ziau. Maw, a bei hi khin ziau ta hi cih khat zong, ka laisimna tungtawn neina gen nuam ing. Ina, okay, thulu dang khat a pai leuleu ding. Thulu dang khat a pai leuleu ding. Hih pen nunga tawm khat gen man ing ei maw, nunga tawm khat gen man ing ina, bang hiam cih leh kampau tawh kisai maw, okay. Ina, tua thulu nihna pen kampau zat siam ni cih tawh kisai maw, tua thulu a koih ni na, bang zat siam ding i hiam cih leh, a zaw deuh ina nambat khat pen nau i et ciang maw, nau i et tak cianga pen ei mite pen kikam siam nuam lua zaw maw, bang ci maw, ui, na nau na pa sun sam ei. Tua pen phadawm lai. Aina, pawlkhatte, ui, na nau na pa sun vet lo khawng ci e. Tua le kua sun? A pu sun khawng peuh mawk ci e maw. Tua a pu sun na cih pen hoihna khat nei napi in mate. A pu sun na cih pen hoihna khat om napi in ahi zongin ah tua in ah mate a pa le a zi pen upmawhna hong piangsak thei hi e maw. Nidang ciang a ding hoih het lo. A hoih ding tawh kibang napi in hoih het lo maw. Tua khit ciang pawlkhat ten ui na nau in bel a nu la sun lo, a pa la sun lo, a kua i tam a sut. A gangta kisun ei. Something like that. Na thei a gen ding i theih kei lo, oh na nau hoih si e. Aw, na nau in ah a nu le pa hong sun tuak ei, tua a sut zong no hong kidong hi tuan lopi. Ai na tua ciang aw na nau hoih mahmah ei, man ta. Tua ciangah tua sun ei, tua sun ei na cih ciangin ah gen in ah a pa in ah amah sun sa pha lo cih dan hong gen kha leu cin pen nupa pen na sim buai ding uh e. Tua ciang i nau et khawng ciang kidop mahmah ding kisam, tua pen hong gen nuam ing maw. Tua ai kei le na nau vom ta kei cih dan khawng e. Na nau bel a bang ci kheng kha nga le i gol tuak kei pong cih dan khawng kisam vet lo e maw. Mi ta pen ei mi ta zawng ngau a bang zong a nu le pa te a hoih cih tak a hoih vantung mi a bang hi ziau le le maw. Tua hi ziau. Tua ciang nau en i pai limlim ciang tua sun ei, tua a nu le a pa sun ei na cih kei nak le a dangte sun bang hiam ma piaw ne. Maw na kamcip ziau in na mit tawh en ziau. Tua khit tak ciangin ah mi ta khawng naungek khawng va tawisak daidai kul se lo. Na tawi dul zong ka tawi thei dia ci ding. Pawlkhat ten a tawi ding a phal lo om e. Amau de ta cil hi mawk ai ca baw hih khial kha le hoih vet lo e maw. He. Ina amau a dingah a ta cil ai ca amau min phal khol lo ding e maw. Tua khit tak ciang ei pen zimui khawng nam ina a gim tuamtuam muam theih khawng va muam lai leng tua naungek a dia hoih het lo. Tua khit ciang naungek suak cilcil pen man khawng zong va zaihsak ding hi het lo e maw. Tua khawng pen a taktak a pawlkhat in a phal khol lo maw. Cih khat tua nau en i pai ciang i theih ding tua gen nuam ing. A nihna ah bang hiam cih leh nat veh i pai ciang. Nat veh i pai tak ciang a pen ei i sin ngei hi sawm vei ne zong ong kidong lua ai kei leh kitanau mahmah, kiyinni mahmah hi kia leh thu tam gen lo ding maw. Amah bang hiam cih leh i nat tak ciang a pen maw bang ne leng kidam ding hiam, bang ci leng kidam ding hiam cih dam nading kilamen lua e. Tua ne ong kici leh a kine ding hi mai, a kisin kawikawi ding. Tua ciang a nat veh pai na khat in a aw ko ka nat lai tua ne na dam hi ven ci. Tua ciang lawmten tua na ne leuleu. Ciang khat in a tua ka nek uh leh dam hi veng a cih leuleu tak ciang a pen a cina pen in bel lunggulh dam ai, dam nuam ai ciang ne nuam ai hang a kemte na pen tua van tua i gen nia nua teng pen a ngah nading uh zong na haksa thei e. Ai na tua khit tak ciang amau pen zong na pe nuam lo thei. Amah tawh kilem lo khinkhian khawng na hi kha le zong amau na pe nuam lo thei. Tua tak ciangin a ong kidong ahi kei nak le paupau lo ding pawlkhat ten bang a lai ko maw i tua na nat dan lian e ka pau a nat dah tua ci na maw kha thum khit ciang ong nusia hi ven khawng ci lailai e maw. Pawlkhatte pul lin lo liang e na thei uh na. Cih dan khawng hi na, nat veh i pai ciang i kamcip ding. Ai na, thu i ngetsak le thu ngetsak ding. Ina, amau i natna bang cih tel lopi a, mate, ei i upmawh tua ci vo, tua ci vo cih pen gen huai het lo ahihna pen, mate, a thak ina tuni na kiphawksak nuam hang. Dik na sau ya? Na ciu na, i nat ciang maw, i lamet bei ai ciang a ong kigen khempeuh kisin nuam e. En la sin nuam a hiang ong kemten pen, ong zonsak zo lo, zong ong zonsak zo lo thei, zong hong leisak zo lo thei. Ai na, tua i tak ciang a, va gen gen lo ding a, gentehna deihsak takpi na uh le, a cina pen kiang a gen lo ding, a kem a khoi, tua cina i tungah a thunei pen kiang a, a theih lo kal gen khiankhian ding ko lai a pen maw tua cina, tua ka piak uh le bel maw dam ai ve, hoih ai ve, cih dan a gen ding, a cina tung mawngmawng gen lo ding, a cina tungah i gen ding bang. Pasian in a hong damsak thei hi. Hi ziau. Maw. Cina limlim i veh le a thanem nading limlim, negative mindset limlim gen lo ding. Bang hang hiam cih leh i lungsim in na tampi sem e maw. Covid-19 lai ngaihsun ve vua. Kisi ziahziah e. Bang hang. Mite Covid tawh si ei a kicih tak ciang a pen a kitest lo pi a zong pawlkhat in, oh, kei ka symptom pen Covid dan hi ei. Cina. Amau le mau nangawn mate a gim tawm tampi tak om e. Maw, A gim tawm tampi tak om ciang siavuante i ong bawl dan mahmah zong pen ong lip kha pe. Kei zong zato a tung e. Kei leuleu cianga pen ka tua pan pneumonia om e, tua laitaka pen maw. I Jacob ka pai laitak hina ka tua pan pneumonia om ai tak cianga COVID nih vei ong test uh, ong um ngiat ung ong ci. Ong um ngiat ung ong ci na. Ong pai uh cianga bang a mit bek uh dawk e. Zato a maw, a mit bek uh dawk kitun sitset ina. Tua i muh bek zong ei i ci na khin ta. I lungsim nem in kei bang maw. Banga le kal khat sung ka lungsim nem lang ka aw bang pen e. Nisima gen ina ka aw a khauhna a speed pen hi cia bang ina. Hi ci, hi ci, hi ci, hi ci, hi ci e. A hiang ka lungsim a bang om kei si lo ding cih ngaihsun maw ken. Tua dan om ina, kei pen a meidawi khe mahmah e, tua dana ka paupau ka ot ot hanga pen maw, a meidawi cih taka a meidawi. Guahzu khawng a lau pha deuh, kek kia khop phelep cih khawng a lau pha deuh. Zana maw, tun Tulsa ka, US ka tung zong kum 10 val ta. Zana kei kia inn ka ngak zan khat zong om nai lo. Maw, ka pasal in zong tua dan a nusia ngei lo, ka taten zong nusia ngei lo, kei kia mawngmawng in ka ngak zan om ngei vet lo. Ina, tua Jacob bang sang a kah ding cianga ken kuante bang a lung uh a kham ke. I nu in inn a ngak ngam tam maw a ong ci e, kei sun nangawn khawng zong inn gol khawng a lau ve maw kei tua dan e. Cih dan e maw, in ka gen nopna tua zah taka meidawi nu khat pen maw, zato maw kei kia kal nih ka om bel. Ka natna sang tua lau zaw e. A hiang tua natna pan Pasian in maw thupha hong piak tun bang bel i banga le kei kia khawng zan om ding hi leng a om ngam zaw ding e. Tua hina khat vei ciang i haksatna sung panin zong maw picinna tampi zong kingah thei cih khat zong mu ing ina. I ka gen nopna bulpi ina i cian a ciang i lungsim pen neu cih taka neu maw. Neu cih taka neu ai cianga nat veh i pai mawngmawng ciang nat vehte i lungsim nem theihna, neu theihna ding, thanem theihna ding le ei i upmawh zatui zaha tuamtuam le i tuak a hoih loh thu tuamtuamte lo ah gen lo ding cih tua tunina i kampauna pan gen nuam ing maw. Kampau zat siam ding. Ok, a thumna, chet thumna maw man ding hita. Chet thumna bang hiam cih le kammal zat tawh kisai. I kitot ciang, i heh ciang bang ci ding. Gentehna na ei heh maw, ei heh ina kitawng. A bang ci nei hia, hi na sem lo lawmlawm teh i kicih ciang pen lawmlawm teh i kicih nak le lawmlawm teh ci pen kihawmthawhna kammal ai ve. Tua ciang pen sem ong kisawl hi na, en sem lo ina tua ong kicih pen phadawm lai. A nung a bang pai. A bang dia hi na sem lo na hia lawmlawm teh diak duak dek dak cin. Ok. Diak duak dek dak. Tua phadawm lai. Belbul belbal cin. A bang dia hi na sem lo na hia belbul belbal. Kelkul kelkal. Nemnum cin. Aina, tuate in pen bang hang na sem lo na cih sang na zaw e. Bang hang cih le mel pumpi tawh kiko hi ta e. A bang dia hi na hih lo na hia lenglang cin, lemlom cin, kelkul cin, belbal cin, nemnam cin cih khawng e, liakluak cih dan khawng e. Tua a nunga kammalte zang kei leng cih tua tunina deih ing ei maw, tunin deih ing. Bang cih le mihing i cianga heh lo ding cih pen zaza om thei lo. Aina, kiheh ding, kitawng kha thei mah, kihawmthawh kha thei mah. Aw, nang hi na sem lo a lawmlawm aw cih ciang pen phamawh lo. Nang hi na sem lo a lawmlawm cin, a bang hih na hia diak duak, kilawh ve belbal lellul lellal. Aina, a tawpna pawlkhatte tua ciang zong man lo. A bang ci na hia kiak kuak. Banga le, hi na sep loh zawng banga i na om mawh mahmah in cih dan khawng e, ganhing khawng tawh genteh cih dan khawng e maw. Ei, nang bel man diak hi teh, tung man hi teh cih khawng a kipan maw. Na ci uh hia, ka gen nopna tawh a nunga malte zang kei ni maw. Pawlkhatte leuleu pen tua sang a na zaw bang hiam cih nupate. A zi ai kei le a pasal kitawng, kisel, aina, ina, ka lai, hih ka pasalte amau bawng limlim pen maw, zi thupi sim lo na me. Amau khua limlim, amau beh limlim, ci phei pong mawk e. Aina, tua dan ai kei le pasalte zong a zite khawng uh. Hih ka zite khua mawngmawng ko bang hi le Malsuang Zang a thu a. Hih Malsuang Zang numeite limlim bel a sia si ngiat hi. A thu a. A sia si ngiat hi. A thu a. Kei hong ci le hong ci ding e. Malsuang Zang numei teng a cih a le pen ka khop bup a numei teng khempeuh pen a sawka suak ta e. Aina. I hoih ciang i khuabup a i min kilawh poi lo. Siatna kitotna ciang khua min khawng, beh min khawng tawh kilawhpih sese lo ding maw. Aina le. Ka cih nopna, pawlkhat tena a kitot uh tak cianga, ai, amau maw, a hikte khua limlim, a te beh limlim, a bawng limlim vaw, ai kei le a nu a pa maw tua ci, ai, a sanggamte tua ci, ci phei suk pong maw kei, a kisai vet lo teng, hi cih mang tak ciang bang ci, gal kihau mahmah hi. I hehna zong ni khat a dam ding pen ni khat a dam zo lo. Kha khat, kum khat, nupa i kilem kik phial zong inah, tua ong kicihna pen i lungtangah tui tawh kisawp siang thei nawn lo, sapiang in zong sawp siang thei nawn lo, tua a cial lungtang natna pen maw, bangmah in sawp siang thei nawn lo. Om den kei ei ve, i nui hang om den kei ei, bang hang mihing hi ve hang maw. Tua i tak ciang inah i kitot ciang i hehna gen ding, aw, nang bang hang hi na sem lo na hia lawmlawm te, nidang ciang na hih ta ung maw. Ai kei le tua danin om nawn ken, ai kei le tua ci in, na tua ci gek gak, gek gak cih ciang bang ngawng bang sau deuh le kilawm e maw. A bang ci belbal cih ciang a kei bang kici hi le kilawm deuh e maw, belbal. Tua a belbal, a belbul, a lemlam, a lemlum cihte zang kei ni. Mel le puam tawh kiko kei ni. Nu le pa, sanggam, beh le phung, khua le tui dong inah kikap kei ni ci maw. Tua i zat ding le i phawk thak ding, leitungah kinungta mate, lungsim ngaihsutna pongman lai khat i hihna ka le zong kinuam thei, kiheh thei hi maninah, i hehna lian bek genin mate, a beisa thute zong kal kikkik lo ding e. Nang limlim na nungak lai a zong tua ci ni teh, na tangval lai tua ci ni teh, kal lai na nu na pa zong a tua ci na mai ve, cih bang khawng a mate. Kiteng khin hi napi na tua nunglam thu teng zong kal kikkik na inah bang ci, a dam thei lo guhnatna a kisunsun, a kipiapia kibang hi hang ci. Tua tuni kei zong tua zah ong gen ni ngei maw. Inah i zan hun a zangte zan pha, nuamtaka Topa Pasian inah ong ihmusak ngiat ta hen ci. Hih thu teng tawh kisai tua gen nuam hang. Tunah cawngya lamah pai pak ni maw. Inah bang hang cawngya nuam ka hiam ci leh, tunah za ding i ve, Facebook ah zong kong post inah, Pu Biden pen sijai cancer nei ahi ve maw, zunbu cancer nei inah kong gengen dan mah inah hih pasalte i zatui, aktui zatui maw, ciltang zatui pen, ciltang cidamna zatui pen hi le pen bang hiam cih leh, tua bangmah natna zunsip cih dan zong buaina bangmah na neih kei leh kum 40 pana ni khat tang nih ta ne lecin pen tua kum 50 khit a a piang thei pasal i natna mate, pasal tamzaw pen maw hih zun tawh kum 50 khit ciang buai e. Tua natnate ong om lo ding maw. Inah ka sum ngah nop man cih dan kia hi peuhmah lo hi pen maw. A thei nai lote a dingin a thak inah ong remind maw, a theisate ong remind ing inah. Inah amah, pawlkhatte pen zunsip inah hoih zel maw, hoih zel, hoih zel, piang zel, tuate pen kum 50 khit ciang tua na deihtaka na khia thei e maw. Tua i ciang gayusai ding inah na aktui uh na sep pen tel taktak leu cin pen na khel uh kul mahmah maw. Tua panin ah hormone te zong kitho, a tuite zong kitho, no a ding na mate na tampi kitho ai cianga hi pen aktui cidamna hi na leu cin pen na zunte uh zong pongman pai ding, zun sip cihte zong om lo ding, zun ip zo lo cihte zong om lo ding na. Ai hang zun ip zo nawn lo, tun buai mahmah ta a na nek a le bel maw, hih bung khat khawng tawh a dam ding hi lo. Hih pen a pongman a nek pen zingsang a no le tang nih ne ziau thei, ni khat a tang nih hi ziau e. Ina nang na buai mahmah le bel zingsang tang nih, nitak tang nih, bung nih a tawm pen ne ding. Tua ciang tawm khat kek, nidang a nga vei bang zun na thak, ip zo lo pipi no mah le bel li vei cih dan khawng a tawmtawm ang kilamdang ding e maw. Ina hih pen khauh lo, sikhum zunkhum sikhang natna tawmtawmte na nei a le zong kine thei maw. Ina i Pu Biden bang bel ama hi sang zatui hoih zong bel tampi om zaw in cia ka gen nopna. Hi na leng mate eite pen kidal thei ding hi cih tua a lunggulhte a ding a hi ong gen nuam ing. Tua khit tak ciang ina, hih pen nupa kilemza maw. Nupa kilemza leuleu cianga, hih lawmte a cih dan le gammial nasepna numei a thanem le numei in ne ding, pasal a thanem le pasal in ne ding hi zia. Ina nang na thanem luat khit leh dena ka cih dana zingsang tang nih, nitak tang nih. Ai hang a kidal khol nuam maw pongman. Hihte pen supplement ahi ve. Tua cianga na nek nop a le pen bel nek khat a tang nih hi ziau maw. Na ut a le zingsang, na ut a le nitak maw. Hei, khan sungah pai ve vua. Ina, tua dan maw. Tua nan ina, amah i hih i kisap luat tak ciang i nek pat ciang a bel thi yau hak pian maw. Tua gen nuam ing. Hih pen numei in zong ne thei, pasal in zong ne thei maw. Tua khit ciang hih kei i ka nek mit za hi zong tuni ong ne ni ngei maw. Kei bang hi le i gen zel dan mah a lai tampipi kisim ka nasep pen phone tawh hi na, hih ka nek ciang a miatman vut lo a a ki-om thei pan maw. Ina ken bel ni khat tang nih maw, tun ong ne ning maw. Ya, aloe vera jelly maw. Aloe vera jelly hih pen ong tung kik tai maw, nung sung teng bei ong kikan ziahziah maw. Sampulhte, lungnget omte, samcian ten i sam zong kipaung thei, khuaizu tawh, olive thau tawh maw. Tua khit ciang i mai phiat sitset ding ina mai kipaung thei. Tun kei bang nunga hih Michigan ka pai a allergy tam lua ina hih ka nak gei teng phual mang hi ven maw hia. Tut om nawn lo e maw, hih ka nu hin maw, om nawn lo e ve. Sorry. Ina hih ong tung kik ta ei ci ong gen nuam ei ngei maw. Tua nunga hong kankan ten maw, tuate a ding ina hih pen a kizatna tam lua, dula nei ten zong dula nuh thei, ninkang nei ten zong ninkang nuh thei. Tua khit tak ciang ina naupang ten zong maw, daipa khawng tawh kilem lo a, a phualte, a ciang i tho keihna, tua khit tak ciang ina meikang kha maw, sathau khawng ong tu cih dan, tuisa tawh kibuak kha cihte pen hih nuh leu cin pen si a luang a ki-at kha, si a luang bang hi le a si zong kam maw. Tua khit tak ciang ina liamma khat peuhpeuh bang hi le ong dam tak ciang a pen ama om nawn lo e. Ama i thu cha chet tua ai ve. A dang zatui tuamtuamte zong pen a si kang ina dam thei mah e, hang ama om e. Hih ciang a pen ama om ngiat lo maw, ama om ngiat lo, ama bei tua ciang a hih Forever Living Company i minthan mahmah na pen maw, hih aloe vera jelly. Tua khit ciangin tua juice koi di hing pe pak di. Okay, thank you. Tua le hih aloe vera gel maw, aloe vera gel, aloe vera juice maw. In hih a minthan napite pen hihte hi maw. Ina kei bang zan ni moh kan ne e. Moh kan nen limsa lua hang kei pen ka sin kham nawn lo ai ca maw, ka sungin zo lo ding lau kai ca. Ina tu zingsang ka thawh phet a hih hai khat dawn pa e, tua ai ciang a tun buaina om lo cih dan maw. Ina hong tung ta. Ciang tu laitak bel hih sunscreen bel bei phot maw, sunscreen bei phot ina Friday ni khawng tung tam thei lo maw, Friday ni tung tam thei lo. Tu laitak bel bei phot ei maw, hih aloe sunscreen hih bel amah all in one e, i mai zong kinuh thei, i pumpi a veka kinuh thei, tui i pek ding ciang bang nuh le hang pen i ci a dul cihte khawng zong om nawn lo maw. Cih dan hi na, ka thugen bel manlang pian, tuni hia ka gen naupangte pau supsup e. Pau supsup ina lem khol lo ci nei maw in. Tua ciang a kei bel thu ka gen ciang hoih taka banga a yong suh saih sitset leng de e maw. Cih dan hi na, hun a lem kik ciang kigen kik ni maw. Ina zan hun a zangte zan pha, sun hun a zangte sun pha, Topan kem he lo maw le.